Okay, ឥឡូវសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតែទស្សនាតាមដានវីដេអូទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះប្រធានបទ writing skill យើងទៅសេ paragraph 1 clear តែពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបាទឡានក្រុងណាបាទ Okay, ឥឡូវយើងមកកត់នៅ clear ឬក៏ពាក្យ Okay, បើ vocabulary ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងប្រធានបទនោះសិនទៅដូចជាពាក្យថាសាលារាជធានីភ្នំពេញយើងអាចប្រើភ្នំពេញ municipal hall ក៏បានភ្នំពេញ capital hall ក៏បានដែរគឺសាលាក្រុងភ្នំពេញឬក៏សាលារាជធានីភ្នំពេញណាបាទសេចក្តីជូនដំណឹងសេចក្តីប្រកាសហ្នឹងយើងប្រើពាក្យ clear ហ្នឹងមក issue ឬក៏ make an announcement ខាងមុខនេះថ្នាក់ពាក្យវាជាគុណនាមដែលខ្ញុំតែងតែកត់ឲ្យពាក្យទាំងហ្នឹង the coming the upcoming forthcoming subsequent next អីជាដើមបាទសាធារណជនសាធារណៈបើសិនបើសាធារណៈទៅទេដាក់យុគលៈបន្ទុមកបាទដាក់ដាក់ប្រជាជនមកទៀតអត់ដែរវិញ the public ដោយគិតថ្លៃ free of charge ឡានក្រុងបាទអូខេអឺឥឡូវយើងមកសរសេរហ្មងទៅហើយយើងកត់ចូលទៅក្នុងសៀវភៅទៅណាបាទហើយអានអត្ថបទនេះឲ្យយល់សិនពីមុននឹងចាប់ផ្ដើមសរសេរនៅថ្ងៃទី3តុលា2018សាលារាជធានីភ្នំពេញបានចេញផ្សាយសេចក្តីជូនដំណឹងដល់សាធារណជនទាំងអស់ឲ្យបានជ្រាបថាក្នុងឱកាសពិធីបុណ្យជុំបុណ្យខាងមុខនេះសាលាក្រុងនឹងរៀបចំឲ្យមានឡានក្រុងសាធារណៈចំនួន215គ្រឿងសម្រាប់ការធ្វើសម្រាប់បម្រើសេវាដឹកជញ្ជូនសាធារណៈដល់មន្ត្រីរាជការកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធអីទៀតជាពលរដ្ឋកម្មកកម្មការនីទាំងអស់ក្នុងសាធារណជនធ្វើដំណើរទៅជួបជុំក្រុមគ្រួសារនៅស្រុកកំណើតដោយមិនគិតថ្លៃអូខេចឹងយើងអានមកយល់ថាតើគេចង់និយាយពីអីស្រាក់ប្រយោជន៍ដោយសារតែនៅតាមក្រសួងមួយចំនួនគេស្រាក់ប្រយោជន៍នៃការសេណាបាទក្រសួងមានចេញចំណុចអញ្ចឹងទៅសេពីខ្មែរទៅអង់គ្លេសបាទបកអង់គ្លេសទៅខ្មែរអីអញ្ចឹងប្រសិនបើយើងរៀនត្រៀមមកហើយទៅវាមានប្រយោជន៍ច្រើនបាទឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមសរសេរ clear នេះមកនេះនៅថ្ងៃទី3ជួយប្រើពី on មក on អូខេ third បាទ October 2018អានេះគឺជា clear មួយណាហើយយើងសរសេរនេះគឺជាសេការបែប past simple ដោយសារតែនេះគេអាសាបានចេញផ្សាយណាអញ្ចឹងបង្ហាញពីអតីតកាលឲ្យបានចេញណាប៉ុន្តែពេលខ្លះយើងអាចចូលច្រឡំថាតើគួរតែសេជា present perfect simple ឬក៏ past simple អញ្ចឹងកំណត់ចំណាំក្នុង time expression គឺពេលវេលាជាក់លាក់ច្បាស់លាស់នេះឯងបាទថ្ងៃទី3តុលា2018ហ្នឹងអញ្ចឹងគេប្រើ past simple ដើម្បីបង្ហាញពីសកម្មភាពអតីតដែលជាក់លាក់ច្បាស់លាស់ប៉ុន្តែបើ present perfect simple มันច្បាស់លាស់มันជាក់លាក់ទេអញ្ចឹងចំណុចហ្នឹងត្រូវកត់សម្គាល់បន្តមកទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាសរសេរសាលារាជធានីភ្នំពេញអញ្ចឹងដាក់ថាម៉េចភ្នំពេញ municipal បាទយើងប្រើពាក្យ capital ក៏បានដែរឥឡូវខ្ញុំប្រើពាក្យ capital ចុះ hall មកបាទអានោះប្រធានវាហើយយើងសេរគេអាសាបានចេញផ្សាយអញ្ចឹងប្រើពាក្យ issue ed មកសេរជា past simple ចេញផ្សាយ earn announcement បាទ announcementអូខេអានោតសម្ដីទៀតចេញផ្សាយសេចក្តីជូនដំណឹងដល់សាធារណជនអញ្ចឹង to inform យើងប្រើការសរសេរកុំសរសេរទៅតាមពាក្យបើសិនសរសេរតាមពាក្យគឺយើងខុសហើយអញ្ចឹងសរសេរតាមការយល់របស់យើងនៅក្នុងអត្ថន័យហ្នឹងថាគេចង់សម្ដៅទៅលើអ្វីណាបាទដាក់ the public អញ្ចឹងមកហើយដាក់ date អូខេប៉ុណ្ណឹងជ្រាបឆាឲ្យបានជ្រាបថាជ្រាបហ្នឹងគឺ inform នឹងឯងក្នុងឱកាសបុណ្យជុំបុណ្យខាងមុខនេះអញ្ចឹងសេ clear ហ្នឹងមកក្នុងឱកាសបុណ្យជុំបុណ្យខាងមុខនេះសេគេខាងមុខម្សិលមិញក៏ខ្ញុំទ្របកត់ឲ្យដែរអញ្ចឹងយើងប្រើពាក្យថា the upcoming មកបាទយើងប្រើពាក្យថា coming ទៅបានដែរទៅទេណា coming ឬក៏ forthcoming អញ្ចឹង upcoming next subsequent នៃជាដើមហើយដើនឹងគឺសម្ដៅទៅលើនេះអញ្ចឹងដាក់ថាប្រជុំបិណ្ឌ festival បាទ festival គឺជាពិធីបុណ្យហើយអញ
chung việc đặt comma mà mất đời xa ta nên việc chỉ clear nè the upcoming Chumbun festival mình mới chỉ stand ten chung việc đặt comma mới màu và tôi mà tiếc nè tôi không nên sẽ tha sờ lá crong nâng rib chom ở miền làn crong chung sờ lá crong việc đặt the capital và hall sờ lá crong và sờ lá crong hay hết đấy mình đặt đây được sao ta sầm đại từ lượt đỡ nên cứ sầm đại từ lượt sala krong đi chuyển từ đi phnom penh nè chúng như đặt từ the capital hall và bắt nằm á bắt to mà tiết nâng riệp chồng anh chương chương được xây chỉ cái cái ta cầm ruộng bài bản à cốt đó nè chỉ phải cá dương phở bị going to mà chương is going to arrange riệp chồng bị nâng ai tiết nơi rồi chốn ở miền là con xa thiền lại chấm đốt pi rồi đọc ram cường chân chân xây chấm đốt thân nó pi rồi đọc ram xây cái làng con xa thiền này public city bus hỏi ba này cứ đặt y e mà để xa tại vị trí bè hồ vậy cho nãy dân cư chấm đốt đấy pi rồi đọc ram và to mà tiết xâm rạp bầm rá xe vã đặc trình chún xa thiền này đỏ ok sẽ bắt đầu mà chúng ta tập for the wing ok và for the wing chữ ai bằng hai pi to infinitive của bài chẳng những ai sẽ tha to serve ở miền đã ing đấy thì sao ta vì nơi bắt đầu pi preposition for chẳng kia sắp nâng thời ta đã ing phần tái đã bị to serve này cứ cả là to infinitive chẳng to infinitive bằng hai pi cô bấm nó cô đã vừa bày mùi hay for nó có bằng hai cái cụ đại là chứ như ai per bạn tăng pi for serving được thu serve chân từ đó bên nào kế và sẽ và đặc trình chun xa thiên nè cũng ta xe xa thiên này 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 hoặc là bị cái per bị ta serve và phần nó cái ai đừng ngay thay chọn xâm đại từ lừa vậy nè và đó mình tới đây thì cái official đã em á họ dự đã cầm mà mỗi con cũng làm ra là word military force đã em á họ ấy tiết bởi chi bộ đoạt citizen và citizen đã cầm mà mới mà cầm mà có cầm mà cả này và tiền ọ vượt khởi đã em và nó cứ tiền ọ hay có bằng hai bị cầm mà có bóng cầm mà cả này bóng cầm mà có bóng cầm mà cả này xảy vô đấy và and này cái the public và cứ xa thì lại chuẩn bà ca nào bà đỡ phở chỉ mua nâng public mình ta xa thiên là chôn và thèm chôn mùi tiết đó nè được về xa thiên là thế cứ public là ngày thưa đồng nào bà traveling từ nè thu xăm về ai chẳng tới cho như thu xăm về ai giờ ai phở clear thai đi junai family của bạn bà đi junin family của bạn nè traveling to đi junai lấy nhóm phở bị ta đi junai cho a family I did nơi sao không nào at home town chứ phải biết home town là mình home lên đó nè bà person ba là nam mình nè ở luôn nơi cái quốc tế có trong mà quốc tế vĩnh chứ phải biết ta home land có phần tái anh ấy từ ta mà đã khát bay về cái vùng trang vùng thôn xoay riêng chỉ đam chứ như phải biết ta home town mà phần tái home land chúng ta sẽ lựa ti sao không nào quốc tế là bao nhiêu bà hôm chón xong đã được lưu ta mà đã khai cất lại để dựng khai nà mũi nè ok đây mình cất lại with free of charge ok bà phần năng chữ ca sạch bà nâng ấy tại bà phần năng tới hồi dựng ạch an hồi cọt cho tôi không sẽ phải đại tới hồi bà chị ạ bánh tích bà chị nọ cả bấm chùm bánh ấy dựng mình bàn thì kinh tế chúng nhom cầm nọt ngày pro hóa và ngày pro hóa cứ như nâng châu điện vinh ok cho ngày chan kia put dương ở điện terasa tại nó cả bật chuẩn bẩn và chân chụp những ngày pro hóa và ok ok chuẩn bị bye bye.